Ҫураки ирттернӗ хыҫҫӑн канса илме вӑхӑт та пулмарӗ. Паян хуҫалӑхсенче хӗрсех выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Хирсенче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулма пуҫланӑ. Хальлӗхе ҫак ӗҫе 7000 яхӑн гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Кӑҫал выльӑх апатне хатӗрлесси ир пуҫланчӗ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑт тӗлне 300 ытла гектар ҫеҫ ҫулнӑ. Хальлӗхе 13 районта нумай ҫул ӳсекен курӑкран утӑ тӑваҫҫӗ. Патӑрьел, Канаш, Елчӗк районӗсенче ку ӗҫе 1000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Пӗр ҫул ӳсекен курӑксене ҫулса 1000 ытларах тонна янтӑланӑ. Пысӑк пайӗ, 300 ытла тонни, Елчӗксен пайӗ. Сакӑр районта сенаж тума пуҫӑннӑ. Хальлӗхе пӗтӗмпе 15 000 ытларах тонна техӗмлӗ апат хывнӑ. Паян хуҫалӑхсенче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ҫумкурӑкран тасатаҫҫӗ. Ку ӗҫе 117 000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартуран 27% ытларах. Елчӗксем ку енпе хастар ӗҫлеҫҫӗ. 16 000 ытла гектар ҫинче ҫумкурӑка пӗтернӗ. Комсомольскинчи тата Шӑмӑршӑри хуҫалӑхсем ку ӗҫе пуҫӑнман-ха.